Lakhain ko rapli Deopani hawar ke do Santipur Borpathar Police Station adung het ke do Deopani College along matijong achiklo niphai Crazy lapen Krehini arnian aphan mepi kapiman ponje phan chesik chedang ponlo Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ke do ana college students atum ana phan jasemet Karbia ke kan barim kilun barim lapen kapre ason anta kachepati pon thek je phansi labangso varsai bi ponlo Lu ke Charlie chot kalisi inura Karbi pulote mithanga jutang jubat angkur pen kachini je phanke lu porhi bom akut mate college porhi bom dun bom husita kachini nang je kenang sot puma thasi labangso varsai deng pondo Deopani College principal sonrong pharpen nangki pachini do na tengke kadokave college students atum anta ke ang pet je phan chuning ripon lapen kichu kijun ki do ki thak adim anta misen mi atpen kaduka we phanta sik pipa mi etlo puta phirang kya thing no long nang ningje dun si alam theke non ke wangji penap mationg chiklu kri si pen krihini la nini Karbi lo Charlie jutanga teranga hin pen nihang pen nijang kedona college pangrum si jutang ate lunkan cipate je phansi aning kanwang asonsi piningan ke Ingdeng troksi ke choglo Ingdeng troksi ke choglo mangke Deopani homostiar mate Deopani college along si nang bilo isi bang langdam lo pute kopai ke milo niltum ka matha ke chu ke damtang surinra encourage Karbila medame dak nirja klamalong ke bihut penta mathalo jela kolesan cingrum pet pen risui jang tum jutang jubat lapen lun kan cipate je pan Deopani homosial luta ipoi bagwan nangji tasul ko matha pen pininga bang dak nang le chulo chitame isi alam bang ke labangso program mate labangso ko cipate kwansi ki binai ma la sob ateng bang kisi kedang bang apor tipik lapen kapre ka sai du upen ajok matro niniwet apor nang tang masala niniang bong pen sitami jasemet kecepati ke anisiwet po pining asingkana phan Karbi lo Charlie jutang ateran phong trok sia phong alang tum all Karbi Anglong inter college Karbi cultural competition alang tum kibipon pining abang kedak Deopani college long si petik pon lo la sialang tum phan churo lo la mangso program dak ni tum a college long adimak long nang ke jong pepot la sinil tum dak Deopani long ketek set reset MSc VDC chairman la pen penangan social workers ben KCS Karbila medamai la pen Deopani youth forum dan pada KSA SYC kado wete pen tum chingwai petsi reception committee seng pen ini ada bangke dak adimak klong stame kimrang pon pen tang podok dokason lo lasi Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong West East Karbi Anglong colleges tum an stame pining la surhining ra inkora ka thom 7 all inter colleges Karbi cultural competition dak nalatum kiwang pen nang kecepate dun pet je phansi chuning rol niletum dim klong setame kedo ke thak dem nak thik pipon lo la pen chorana bohas tam mesen pen tum thik pon lo la senal tum kedam kiwang ke juan setame tum mesen pen kedam wang pasan tum phan best wishes la pen safe journey ang pipen dak abohalong anang pale phansi tum phan chuning ripon lo Chuki hola pen sonjit kro Karbi Anglong live